Caban banana, caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo. Helo. Dych chi'n iawn? Yndan, diolch. Heddiw, dwi eisiau siarad efo chi am anifeiliad. Be di hoff anifal chi weld yn y zoo? Monkeys. Monkey. Frankie. Fi? Dwi'n dwi byw mewn zoo, dwi'n byw yn Cynarfon. Da chi di gweld monkey o'ch blaen? Ie. Yeah. Ie. Yeah. Fi gweld monkey blaen. Be mae monkey'n neud? Ond dringo. Cael y banana o coeden. Fydda fi dod â babis monkey ag mam a dad nhw os maen nhw yna. Ac fydda fi dod â orangutan ag orangutan arall. Just teulu o orangutan sa chdi'n dod? Ia. Gen ti hoff anifal choni? Llew. Llew? Da chi di bod i Africa? Dwi ofn fama. No. Gwna llew o dyna! Mae hwnna beryg sti. Fi'n hoffi koala. Wel, mae efo dannedd biniog. Clo yeah. siarp a mae'n gallu lladd chi mewn dim. Waw. Ti di gweld llew? Just on television. Waw! Waw, bach mwy fygythiol yn fanna. Do! Da chi swnio fatha mam fi pan mae'n colli'n y bingo. Hwnna di king of the jungle. Pa anifeiliaid eraill ti'n licio? Dwi'n licio elephant. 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 Because dwi'n licio'r lliw. Lyn, mae elephant yn swnio. Oedd hwnna'n swnio like a ffartian. So fatha be? Fart! Gei di'm deud hynna ar teli. Hwnna be mae eliffant yn sowndio gycha. Hwnna pam ti, pam ti, pam ti chynci dŵr o, o bwys o dannadd chdi. Pwy sy'n brwsio dannadd nhw? Ni. Iawn, ydy eliffant yn brwsio dannadd o? Na. Di. Dwi ddim yn gwybod be mae'n siarad am. Beth yw hoff anifail ti? Ti'n gwybod beth dwi'n licio? Um, dolphin. Ma, ma. Ie, yeah, ma, diolch yn anhebyg. Maen nhw'n chynci dŵr a bita fo. Hwna be maen nhw'n neud i bita pethau. Wyt ti'n gwybod sut mae anifeiliaid yn brwsio dannadd nhw? Ie, yeah, mae hynna'n cwestiwn da yna. Sut mae anifeiliaid yn brwsio dannadd nhw? Mae rei sydd byw tu allan yn bita gwair i brwsio dannadd, a mae ci a cath yn cynnwy um, toi nhw i brwsio dannadd nhw. Ah. Red Panda. Red Panda? Nedw, ti'n mynd siŵr? Be di Red Panda pan mae adra? Dwi'n meddwl panda coch. Ie. Yep. Pam na hwnna di gorau? Cos dan nhw ddim yn gwlad yma. Dwi'm yn gwybod llawer amdano. Faint oed o ti? Be? Faint oed o ti? 23. Be? Ie. Yeah. Fi'n 5 oed. A fi. Dwi wedi gweld mountain leopard. Mountain leopard? Yeah. Wow! Mae'n un llewpard a mae lliw nhw yn gwyn. Waw! A lle maen nhw'n byw? Yn y Trallwng? Na. Tre Newydd? Na. Lloegr? Rhywle oer. Rhywle oer? Be, dyn nhw'n byw yn y fridge? Na. Na. Beth os ti cael anifeiliaid anwes, beth oedd ti dewis? Swn i'n dewis unicorn. Hwnna ddim anifail. Di? Na. Swn i'n reidio fo'i gwaith. Na. Be ti moyn gofyn fi? O, beth yw hoff, hoff peth ti? Be yn y byd? Ie. Yeah. Ie. Yeah. Chips? Ww. Dwi lyfio chips. Wel, diolch gymaint am ddod i siarad efo fi. Gwch chi fynd, wan. Ta-ra, Gareth. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo! Chi'n iawn? Gareth yr Orang Tang ydw i. Croeso i'r Caban Banana. Hwn ydy y caban lle da ni'n trafod pethau gwahanol. Heddiw, da ni'n trafod bwyd. Lottie, be di dy hoff bryd o fwyd chdi? Fish fingers. Fish fingers? Ydy pysgod efo bysydd? Yndi. Yndi, mae rhaid bod nhw'n yndi, fel na ti'n gael fish fingers, e. Be di hoff bwyd chi? Banana. Spaghetti bolognese. A sut ti'n bita banana? Efo cyllell a fforc? Na. Ti'n agor y pila a wedyn just rhoi llaw ti a wedyn bita fe. Nom, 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 fel na. Banana mewn chocolate, dych chi wedi gael hynna? Yes. Dych chi'n licio bananas? Ydyn. Dwi ddim. Be di cas fwyd chi ta? Mushrooms. Mae rhai yn dodgy. Dodgy? Os mae yna rhai yn wenwynig. So sut ti fod i wybod od y paent sy ddim yn wenwynig a pa rei sy yn? Melon? Bleh. Sprouts? Oh, come on. Cadi, wyt ti'n licio coginio? Ydw, dwi'n hoffi goginio pizza, chicken nuggets a hot chocolate. I gyd efo'i gilydd? Ie. Yeah. Ugh, swnio'n afiach. Mae'n blasus i fi. Mm. Pwy sy'n coginio adra? Mam neu dy fi. Mam neu y dad fi. Ti'n neud bechdan ar dy hun? Mae mam yn helpu fi wneud y jam, cos dwi'n methu wneud y jam a lot. Na, ti'n neud gormod o llanast. Yndw. Ydych chi'n nabod rhywun sy'n methu coginio o gwbl? Ie. Yeah. Pwy? Brawd fi. O, oh, na. Be di oed brawd chdi? 3. Os dim chyfad felly. So just 3 oed. Be di peth mwyaf gwirion sydd wedi digwydd yn gegin? Bod pan mae rhywun yn agor drws y cwpwrdd uwch ben, mae popeth arall yn cwpa mas o'r cwpwrdd. O, oh, na! Beth am y peth gora sy'n cael ei coginio'n tŷ chi? Burgers. Fi'n coginio tamed bach o beans arno fe. Ti'n agor y tin? Ie. Yeah. Gyda bottle opener. Gyda be? Can opener. Can opener? Dwi'n licio gwneud cupcakes allan yna. Ooh, cupcakes. Ni roi flour mewn a fi credu oi. Fi wedi gwneud flapjacks hunan fi o'r blaen. Fi angen llawer o oats. Ti'n gwybod beth ti angen i flipo y oi? Ie. Yeah. Hwnna, fi use hwnna sometimes. Wyt ti'n flipio beth, Alfie? Ie, yeah, pancakes. Crempog! Fy hoff beth fi yw mynd i parties. Na i gael teisen, cookie bach a bechdan. Dwi'n gael pizza. Sausage rolls. Oh, lyfio sausage roll, yeah, lovely. Hynna beth dwi'n gael bob tro'n parti fe. Gag fe. Ni'n cael crisps yn parti fi. Pa flas crisps? Sa'n hoffi rhai gwyrdd, ond fi'n hoffi. Rhai gwyrdd? Ie, ie. Be, crisps gwyrdd? Na, na, mae crisp melyn i gael, ond mae paced gwyrdd. A weithiau dwi'n gael cucumber hefyd. Cucumber? Mewn i chwarteri. Be nei di rhoi mewn wrap? Cucumbers? Just cucumbers? Just cucumbers yn plaen. Does am blas i cucumber, na? Na, dwi'n hoffi cucumber. Mae dad yn hoffi cucumber. Gennych chi cwestiwn i fi? Pa bwyd ti ddim yn licio? I ddeud y gwir, bananas. Ie, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Be di hoff ffrwyth ti? Dim chips, oce? Okay? Iawn. A mae yna bananas yn ei ochr. Dwi'n gwybod, a dwi'n licio nhw. Ydy tomato'n ffrwyth? Naci, vegetable di hwnna. Ti siŵr? Yndw, vegetable. Be, be di favourite pudding ti? Cheesecake. Bwa. Ia, diolch. Ta. Ta. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo a croeso i Caban Banana, y caban llawn bananas lle da ni yn siarad am pethau bananas efo fi, Gareth yr Orangutan. O'n i'n meddwl, swn i'n dechrau siarad efo chi amdan chwaraeon. Be di hoff chwaraeon chdi, Tommy? A rygbi. A beth amdano chdi, Anna? Pêl-droed. O, pêl-droed, dwi'n licio pêl-droed. Ie, chwarae pêl-droed. O, ti dipyn o bleach? Ie. Pwy di hoff chwaraewr chdi? Mohamed Salah. Ronaldo. Mae o'n cicio'r bel fyny'r awyr overhead kick a mae o'n mynd off mewn off y bach, mae di sgorio gol! Zw. Yay! Dewi. Ti'n stricer, winger? Winger. Winger? Waw! Yn chwarae Llanstadwy. Chwarae pwy? Llanstadwy. O, Llanystumdwy? Ie. Be, fatha yr tîm dynion? Ie. Da ni treinio gynta a pan mae'n just iawn yn amser mynd adra, da ni gael match yn sydyn. Fi ddim hoffi pêl-droed, ond fi yn chwarae rygbi. Sut ti'n taclo rygbi ta? Fel just fel rhi Owen sefyll lan. Uh-oh. O na. Fel hyn. O, mynd am y coesa? Ie. Ie, probably cicio nhw lawr neu tripio nhw lawr. Na, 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 na. Pan ti'n sgorio gol, fatha, sut ti'n dathlu? Neu siwi. Siwi? Siwi. Swi! Ia, ti'n neud swi! Wyt? Fatha Ronaldo? O. Nes i mynd o gael cyfle i sylwebu. Osa... Wow! Knee slide! Gol! Pwy di hoff chwaraewr chdi? Siwi. Swi! Be ti'n trio neud? Gael y pel yn y gol? Mae yna dim goals i gael. Mae yna fel... Mae yna cones i gael. A Cones? Mae yna fel peth sy'n mewn siap H a ti'n taflu pil drosto fel y lein yn y canol. Beth amdano chdi? Ware mas tu fas. Sut ti'n chwarae mas tu fas? Hopscotch. Just fel un a wedyn un y coes lan a wedyn doi nhw lawr. Ti'n gallu dangos? Fla. O, oh, oce. Okay. Be ti'n licio ta? Dwnsio? Canu? Na. Karate? Na. Dwi'n neud karate. Ti'n neud karate na do? Dwi wedi gael karate. Go on, sut ti'n neud kick? Dwi'n gwybod. Ie, fel ma! Dwi'n gorfod neud hynna. Ia. Fel hyn. O, oh, waw! Dim yr un peth mae'n methu bod ys fel hwnna. Ti'n neud, ti'n gorfod neud sŵn, ti'n ti'n neud o? Ynddo? Ia! Hwy! Fel ma. Fel hyn. O, just cicio rhywun yn y coes. Ia. Ia. Mabolgampau, be ti'n wybod am Mabolgampau, Ela? Ydych chi yn rhedag? Da ni'n rhedeg yn ei glas, ond mae yna obstacles fel. Sut fath o obstacles? So mae yna fel egg spoonless. Fi di ennill y llwy o wy. Mae yna spoons a mae yna fake egg a da ni'n rhoi y egg ar y spoon a da wedyn Be? da ni'n cerdded. Wy smalio? Ie, yeah, bouncy egg. Ydych chi erioed wedi trio gludo rwy i'r llwy? Na, chato yw hwnna. Be gest ti? Gest ti troffi? Na, sticker. Un seren. Seren? Seren aur? Pwy sydd wedi ennill y mwyaf o medals? Fi. Fi ar i ennill yr Mabolgampau blwyddyn dwytha ddo. O, ie, y tîm ti ond. O, be, so ydych chi mewn tîmau gwahanol? Ynden, gen ti tîm gwyrdd a tîm coch. Ie, o'n i'n tîm coch. A pa tîm di gorau, gwyrdd ta coch? Gwyrdd. Coch. Allwch chi ddeud hynna eto, sori, oeddech chi siarad dros eich gilydd. Pa, pa tîm di gorau? Gwyrdd. Ca, fedrwch chi neud hynna eto, please, oeddech chi siarad dros eich gilydd. Pa tîm di gorau? Coch. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo! Helo. Heia, ydych chi'n iawn? Iawn, diolch. Gareth o'r Rangtang ydw i. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gael sgwrs, os di hynna'n oce? Da ni wedi bod ar teli dwy waith. Go iawn? Ie. Dwi'm yn gwybod. Achos da ni wedi bod ar newyddion. Y newyddion? Ie. Yeah. Newyddion. Newyddion? Ie. Yeah. Be oedd hwnna efo cŵn? Ie. Yeah. Yeah. Dwi isio clywed amdan eich routine amser gwely. Dwi'n cael swper 8 o gloch. 8? Mae hynna'n hwyr yndi? Wel, gynna fi watch, mae wedi mynd i'r gwir bod mae mam ddim deud o fi beint o gloch mae o. Mhm, di ddim yn watch television. Mae dad fi'n neud hynna bob tro. Be mae'n neud? Be mae'n gwachad? Heno. Be ti'n neud ar y soffa? Ie. Yeah. Ia, na, be ti'n neud? Fi gorwedd lawr. Just fel... Ie. Ydych chi'n cael giggles yn aml? Dan. Ie, fel hwnna. Dwi ddim yn mynd i gwely. Dwi'n cael bath bob dydd Llun. Sgen ti toys yn y bath, Caleb? Ie, mae dau shark 'da fi. Shark? Dyn nhw'n beryg? Ie. Ti'n ofn siarcod? Ie. Wyt? Ie. A pam bod chdi fod dau yn nhw yn y bath efo chdi ta? Wyt ti'n cael snack cyn mynd i gwely, gwawr? Yn dy dwi'n cael sweeties. Sweeties? Ie, yeah, i cadw fi lan. Fi ddim moyn mynd i gysgu. Fi ddim hoffi gysgu. Sut fath o sweeties? Lollipops. Lollipops? Be? Bob nos? Mhm. Sut ar ôl bwysio danad? Na, cyn. Ar ei So fi brwsio dannedd wedyn mynd i tŷ bach. O ie. Oce, oedd hynna, mae hynna bach yn wirion. Cadi efo techneg eitha normal. Ond dwi wedi colli dau dant barod. Be ddigwyddodd efo'ch efo dant man? Sti roi nhw i Siôn Corn? Na, y, y tylwyth teg. Cyn ti'n cysgu, ti'n rhoi fe fel dant ti dan pillow ti, a yeah. wedyn ti'n cysgu. Yeah. A wedyn mae'r tylwyth teg yn dod a, a cael o, a wedyn rhoi pint a neud message i ti. Pint? Ie? Yeah? A wedyn rhoi pyjamas arno. Be di pyjamas chi? Peth tynas fi yn gwely ydy Spider-Man. Spider-Man? Ti'n licio Spider-Man? Na. Wedyn cael llyfr mewn gwely. Story Beibl. Ti'n gael stori Beibl? Ie. Be di hoff stori Beibl chdi? Arch Noah. Gynnoch chi teddies? Dwi'n meddwl mwy na 10. 10 teddy? Dwi'n meddwl mwy na 10. Mwy na 10? Ie. Yeah. Ti eisiau deutha ni am un o teddies chdi? Un teddy fi a Cila. Pob tro a mae Cila keep am dringo ar y coeden. Dringo'r coedan? Ie. Yeah. Mae gen i penguin bach. O, oh, penguin bach. A be di enw'ch penguin? Pengi. Pengi o penguin? Ti'n gwybod fi'n champion wrestler? Na, o'n i ddim yn gwybod bod chdi'n champion wrestler. Ti eisiau deutha ni dipyn am hynna? Fi yn champion wrestler. Eistedd lawr. Be di enw chdi pan ti'n wrestlo, Maggie? Mega Maggie. Mega Maggie. Os o beth arall? O ia, gynnoch chi cwestiwn i fi? Faint o gloch ti'n mynd i gwely? Rei nosweithiau fyddai'n gwely erbyn, dwi'n bo, chwech. Ti eisiau fi llechio ti yn awyr? Na, gos dwi eisiau chdi llechio fi. A rei nosweithiau, byddai'n mynd i gwely tri yn bore. Be? Hwna di'r cyfweliad mwyaf brawychus dwi rioed i gael. Fi yn wan. Na, paid. Ta-ta. Ta. Ta-ta. Oh, no. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana gar. Helo a croeso i'r Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Heddiw, o'n i'n gobeithio siarad efo chi am natur. Be ydych chi'n wybod am natur? Yeah. Just yeah. Bob dim. Na. Lily, gen ti ffaith difyr iddo fi am natur? Na. Oce, okay, digon teg. Be ydy natur? Pethau sy'n tyfu. Fel blodau. Ia, pethau sy'n tyfu fel blodau. Da chi licio blodau a planhigion a ballu? Ie, ydw. Ia, be di hoff planhigyn neu blodyn chi? Ww. Cennin Pedr. Hein. Maen nhw'n neis a dwi'n cael nhw ar dillad. Ia, beth am Venus flytrap? Be di hwnna? Blodyn, ia, sy'n bita pryfid. O, ia. So mae'r pryfyn yn mynd i fewn a mae'r blodyn yn trapio nhw Ia, a bwyta nhw. yndi. Pa anifeiliaid sy'n byw yn dy ardd di, Willow? Dwi'n cael bug hotel, ond does dim lot o bugs yn dod i mewn iddo. So faint o bugs sydd wedi aros yn y bug hotel? Dwi wedi gweld shield bug yn dod i mewn iddo. Creaduriaid bach efo cefn sydd yn edrych fel taran. Oce. Okay. Ydyn nhw'n gallu cael room service? Ie. Ie. Ti fo draenog yn y tŷ? Mae yna, mae efo y cynnin am fi. Mae Maisie yn dod yn cosgu. Dwi wedi gweld draenog ac oedd o'n rhedeg yn gyflym a'n gwisgo trainers. Be ti ddim yn hoffi? Pry copen. Ti'n licio wasps? Na. Na. Mae yna gwenyn dod i gael blodau yn y haf. Be ti'n gael wasp yn Cymraeg? Dwi'n gwybod. Na fi. Na, yn rhai llefydd yn Cymru, maen nhw'n galw nhw'n cachgi bwms. A weithiau dwi'n gweld buwch goch gota'n cuddio yn, yn y gwair. Un diwrnod maen nhw wedi dod ar y gwallt fi. Mae'n fel pry bach coll efo smotiau du. Ond weithiau maen nhw'n gallu bod yn oren hefyd. Ochen! Dwi'n yn licio cobwebs. Dwi'n hoffi cobwebs. Ond ti ddim yn licio pry cop? Na. Na, oce. Okay. Be di hoff tywydd chi? Dych chi licio pan mae'n bwrw glaw? Na. Na. Elli di gliro glaw i fi? Mae o'n dod o cymylau. Cymylau, iawn. Ie. Yeah. Mae cwmwl yn creu dŵr pan mae'r cwmwl yn fel dish. Wedyn, mae'n mae'n bwrw glaw. Dych chi di gweld enfys? Ie? Yeah? Sut da ni'n gael enfys? Dych chi'n gwybod? Haul a glaw. Ie. Yeah. Be, yr un pryd? Ie. Yeah. A wedyn, beth sy'n digwydd? Enfys. Pa liw di o? Coch, oren, melyn, gwyrdd a glas a piws a pinc. Beth yw hoff blodyn ti? Dwi'n licio lot o blodau. Chosod, lilies. Ie. Yeah. So, Gareth, Ie. Yeah. da chi'n licio pethau heulog? Pethau heulog? Dwi'n mynd all y gwestiwn, beth ôl Da pethau... chi'n licio mynd i tŷ teulu chi? O, yndw, dwi'n dwi licio mynd i tŷ teulu fi, yndw. Dwi'n gweld nhw bob weekend. Bob weekend? Ie. Yeah. Wyt ti efo ysgol? Dwi'n 23 oed. Ond ni gael chi codi llaw a deud, hwyl fawr, Gareth! Ta! Ta-ta. Ta-ta, Gareth. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo! Helo. Heia, ydych chi'n iawn? Iawn, diolch. Gareth o'r Orangutan ydw i. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gael sgwrs. Ydych chi yn licio jokes? O, ie. Ie. Be di'ch joke gorau ydych chi wedi clywed? Pam mae y gorilla efo o bysydd mawr? Pam bod y gorilla efo bysydd mawr? Acos mae efo trwyn mawr, so mae'n pigo trwyn mawr. Ie, yeah, mae'n ffynnu. Be ti galw dia gyda dim llygad? No idea. Ie. Yeah. No idea. Ti'm yn gwybod chwaith? No idea. No. Oi. Ti'm yn gwybod? Sgen ti'm syniad? No idea. O! Achos gyda fo ddim llgada. Ti'n gael Dwi'n gael o wan. Dwi'n Diolch. Be sydd yn coch ac sydd gyda tynnoedd a blynwydd o dwylo? Dwi'm yn gwybod. Tomato, celwydd oedd y dwylo. Mae hwnna rili da, nes i fwynhau hwnna. Be ddech chi galw buwch heb by? Uwch. Uwch. Be ti'n galw buwch heb y by? Buwch heb y. Mae hwnna'n un da, yndi? Pawb yn cael fi king of jokes. Ti'n gorfod deud joke wrthon ni. OK, just un, cos fi'n gwybod hwnna dda. Pam roedd y iar wedi croesi'r ffordd. Y cas! Be? Ac oedd mae eisiau cinio. Swn i byth di gesio hynna. Cas! Knock knock. Pwy sy'n na? Y buwch sy'n torri draws. Y buwch sy'n... Y buwch sy'n... Y buwch sy'n... Be, be oedd y iar yn bownsio ar? Be oedd y iar yn bownsio ar? Jelly. Jelly? Y buwch sy'n torri ar draws... Be ti'n galw banana sydd wedi brifo i goesau? Oh, banana split. Ia? Splitio goesau. Banana split. Mae'n ni'n dda, high five. O, diolch. Y buwch sy'n torri... Y buwch sy'n torri ar draws... Sy'n mynd o cychwyn o'na? Oce, Rhywbeth y jog! Fi'n torri draws ti, cos hwnna yn y jog. Y buwch sy'n torri ar draws. A dyna fi wedi torri draws ti. Be ti'n galw microwave sy'n chwarae table tennis? Dim jokes. Fi ddim eisiau jokes. Pop di ping pong. Na, mae fe ddim yn funny. Bondi wing pong. Just Be ti'n galw dafad heb cwmwl? Sa chi dweud na eto? Be di dafad heb coesau? Na, be di dafad heb coesau? Be... Ti eisiau dechrau eto? Fedra ni dorri'n fanna, fedran? Gai joc yna. Okay. Ydw i'n gorfod talu chdi bob tro dwi'n deud o? Na. Na, dwi'n gael hwnna am ddim, do. Wyt. O, diolch. Gwerthfawrogi. Psych. Be? Ti angen talu fi. Be? Be ti'n galw pry sy'n cuddio ar wal y tŷ? Na, dim syniad. Pry bricyn. Pry, pry, mae hwnna'n un da. Be ti'n galw dafad heb coesau? Be ti'n galw dafad heb coesa? Mae hwnna'n tricky hwnna. Swn i'n galw vet, ond na, dwi'm yn gwybod. Cwmwl. Ie, mae hwnna'n rili da. Cloc cloc. Pwy sy'n na? Tudur. Ti ddim pwy? Tudur drws a ti di weld. Ah, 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 hwnna'n dda. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Hiya! Helo. Iawn? Na, diolch. Pam bod chi'n gweld giggles? um, da chi'n gwybod pwy dwi? Gareth. Ia, yeah, Gareth o'r Orangutan. Orangutan. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn cael sgwrs amdan anifeiliaid. Da chi'n licio anifeiliaid? Ydyn. Gyda chi anifeiliaid adra? Dau ci. Pysgodyn aur. Ta fi'n licio gael pysgodyn aur. Be sa chdi gael yn tank fo? Dŵr. A Ia, good. Mae hwnna'n dechrau da, yndi? dau gerbil. Gerbil? Ie. Yeah. Be di enwa nhw? Gerbil 1 a gerbil 2. Fi di anghofio, fi absolutely di anghofio. Mae allu gwneud backflip. Mae'n gallu gwneud backflip? A front flip. Pa mae'r lle yma i gyd y bananas? Dwi'n gofyn y cwestiwn yna i fi fy hun bob dydd dwi'n dod i gwaith. Dwi'n mynd yn licio nhw. Os fysa chi'n cael dewis unrhyw anifal anwes i gael, be fysa chi'n dewis? Guinea pig. Ydy o'n mynd fatha soch, soch, soch? Na. Na. I, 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 i. Faint o fach di o? Ydyn credu fel na. Maen nhw fel llygod bach mwy mawr ag... What? Swnio'n afiach! Guinea pig. Dio'm byd fatha mochyn felly na di? Na. Pan ti'n gwisgo sunglasses? Dwi ddim! O, y llun o chdi ochr fanna. Lle? Fanna. Fanna. O ia, Ti'n gwisgo sunglasses? yndw. Ynddo. Be sa chdi licio fel anifal anwes? Parrot. Be fysa chdi yn dysgu parrot chdi ddeud? Helo. Ia, mae hwnna'n un da i gychwyn efo. Ta-ta. Ia. Pwy sy'n gen sausage dog? Ie, yeah, yn ti dad fi? Ydy sausage dog ma yn chwarae games? Na. Na? Ond mae'n hoffi chwarae catch. Ie, yeah, so ni fel yn gafel pel, so ni jyst yn llucho fo'r gwyno fo. Llechio fo'n gwynab o? Ie. Yeah. Mae'n siŵr sa fo ddal o, bysa. A gynnwch chdi unrhyw anifeiliaid anwes eraill? Ieir, dafad a cath. Be sgen ti, Max? Cath. Ozzy. Ozzy? Ar ôl Ozzy Osbourne? Na, mond Ozzy. Just Ozzy. O, oh, iawn, oce. Oscar. A be mae Oscar y cath yn neud? Pa rai weithio mae'n neidio lan yn y, ar y tap. Be mae'n bita? Rai weithio llygoden. Llygoden? Ie, llygodan. Ia. Ddim go iawn. Miaw. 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 Da ni ddim yn gael cat leash. Mae o ddim yn licio heina. Hoff fel fi yw monkey. Monkey? Ia, dwi'n meindio monkeys. Ti'n monkey? Na dw. Pam ti yn hoffi bod yn monkey? Oce. Ddim yn bod yn monkey. Dwi ddim yn monkey, dwi'n orangutan. Ond pam ti'n hoffi bod yn orangutan? Dwi'n ddim dewis. Fi gallu gweld ti'n monkey. O, dydy orangutan ddim yn monkey. Pam wyt ti'n gallu siarad ond ti'n monkey? Ti'n gallu siarad? Gallu siarad? O, dwi'n dod o Caernarfon. Caernarfon? Ia. Ti'n monkey! Ydy ceffyla chdi'n cael dod i mewn i tŷ? Be? Nac, da ni ddim cage i ceffylags. O lle mae'r ceffyla'n byw ta? Mewn fflat Yn y yn chwilio? stabal. Mr Monkey! Ie, yeah, a ti yn monkey. Dwi'n rhoi gorau iddi. Falle ni rhaid i mynd nawr. Digon o questions nawr. Digon o questions, gwch chi fynd, dwan, ia? Ta ta ta! Iawn, pacio fyny, hogia. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo, croeso i Caban Banana, Gareth yr Orang-tang ydw i. Heddiw, da ni'n gael sgwrs am bwyd. Uh, be di hoff bwyd chi? Pasta. Sut fath o pasta? Pob fath. Macaroni? Ie. Yeah. Spaghetti? Ie. Yeah. Ti'n licio spaghetti? Odw. Pa sos pasta ti'n licio? Banana? Ia, sa chdi gael sos coch a hufen iâ? Na. Fi'n just gael sos coch pob dydd ar bwyd fi. A man, be ti'n licio? Lasagna. Lasagna. Be di lasagna? Mae'n bwyd! Be ti'n wybod am monkeys ta? Maen nhw'n licio bananas a wyt ti'n licio chips. Dwi yn licio chips yn dod, diolch. Mae'n teip o bwyd Eidaleg um, sy'n gyda pasta mewn a mae gyda tomato sauce. So fel mae'n pasta, tomato sauce, pasta, tomato sauce. Mae fel patrwm. Ah, oce. Okay. Mae hoff bwyd fi yn jacket potato, beans a cheese. Pizza. Pizza! Be ti'n gael o'ch dy pizza? Pineapple a pepperoni. Ti fod i rhoi ffrwythau i'ch pizza? Ti'n gallu rhoi dipyn bach o ffrwythau? Pineapple a ham. Waw, ti'n licio ffrwythau i'ch pizza chdi, Magi? Na, fi'n hoffi Yorkshire pudding efo gravy. Sa chdi gael hynna i'ch pizza? Fi'n hoffi mozzarella. Just caws? Sut caws? Caws gafr? Caws dafad? Caws wedi sgratio. Sgratio? Be ti'n feddwl? Fry fel y caws sgratio yn sgratio caws. O, gratio? O! Gratio. Mae hynna'n neud mwy o sens. Ti di gael pizza chocolate o blaen? Na. O, oh, mae'n lyflu. Ti di gael pizza chocolate o blaen, ia chi? Na. Na? Na. Na, yw pizza a chips. Pizza a chips. O, oh, dwi'n lyfio chips. So ti'n cael bit o chips, mae ma ddim yn iachus i ti. Celli! Be ydych chi licio efo chips chi? Sos coch. Barbecue sauce. Pa bwyd eraill ti'n licio Ezra? Y blan banana? Hufen iâ. O, pa blas? Mefus. Mefus i fi hefyd. Mefus. Pam mae bananas rhwng dan ni then? Elli ddim gael caban banana heb bananas. Banana na na na. Dwi'n hoffi popeth, ond sa'n Popeth? Ie, yeah, ond sa'n hoffi pickles. O, fi'n hoffi pickles. Ti'n mynd hoffi pickle, Esra? No. Na. Ma nhw'n disgusting. Wyt ti di erioed di trio gherkins? Lyfio gherkins. Be ti ddim yn licio, Tommy? Sushi. Be? Sushi. Sushi? Ie. Yeah. Ti'n licio sushi? Na. Be sy'n wrong efo sushi? Ddim yn gwybod. Dwi'm yn licio ionod. Oren. Be sy'n bod efo oren? Wel, fi ddim licio'r hadau. Sprouts. Sprouts? Broccoli. Broccoli? Ddim hoffi e fel y flavour. Ddim di trio lettuce, ond... Ti'n di trio lettuce? Na, ond mae brawd fi'n dweud di lettuce ddim efo lot o taste. Lily, pam bod chdi'n dwnsio? Dwi'n gwybod. OK, fi'n gael y cwestiwn. Fi'n gael y cwestiwn. Wyt ti'n gorilla? Gorilla? Na, dwi ddim yn gorilla. Dwi'n orangutan. Beth yw hoff bwyd ti? Cwestiwn da efo Ros. Ti isio dyfalu? Bananas. Ti'n gorilla sy'n bwyta bananas. Mae yna bananas rownd â ti. Na! Ti'n hoffi bananas? Na, dwi ddim yn hoffi bananas! Oes stop i siarad am bananas, rwan, please! Da chi'n treifio fi'n bananas! Dwi yn licio chips. Ond pam mae bananas fyna, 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 pob man? Dwi'm yn gwybod. Gynnu ni'm amser i'n byd arall, dim ond ta-ta! Fawr! Ta-ta! Wff! Banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana gar. Helo a croeso i Caban Banana. Efo fi, Gareth, yr orangutan. Heddiw, gyda fi gwesteion arbennig a fyddwn ni'n siarad am gwyliau. Be ydi hoff gwyliau chi erioed? Dwi'n mynd ar gwyliau i fi Shell Island. Yn Bluestone. Ah, Bluestone. A be di Bluestone? Wel, mae yna pwll nofio a maen nhw'n galw fo'n Blue Lagoon. Tenerife. A mae yna bunk beds yn y hotel. Dwi'm yn licio bunk beds. Maen nhw'n ma nhw dychryn fi. Wyt ti'n gallu dweud dy enw ti? Gareth? Wyt ti'n gallu dweud pa anifal ti yn? Orangutan. Rhai o'r ffrindiau fi yna, so nathon ni wneud um, castell allan o cushions ar y soffa. Gwen, beth ti'n neud? Sa chdi'n licio mynd i bob man ar awyren? A mae yna tren yna. Woo! Ti di bod ar tren, Daphne? Ie. Yeah. Ti'n licio mynd ar tren? Ie. Yeah. Be di hirach da chi di bod mewn car? 10 awr. 10 awr? I zoo. I zoo? Maisie, lle mae Gwyn? Fi ddim gwybod. Pryd a lle oedd gwyliau cyntaf chdi? Croatia. Pam roedd fi'n un nes i mynd i Greek, y unig peth fi'n wedi bwyta oedd hufen iâ a chips. Hufen iâ a chips? Ie, yeah, mae hwnna yw unig peth dwi'n wedi bwyta yn fyna. Dwi wedi bwyta malwan. Ti wedi bwyta malwan yn Ffrainc? Ble. Oedd o'n reit neis, actually. Mae chwaer fi wedi trio malwan. Oedd nhw'n slobbery. Oedd hyd yn oed oedd nhw'n taste fel garlic. Fi wedi mynd i Disneyland. Disneyland? Ie, yeah, a fi wedi gweld Mickey Mouse. Ti'n gweld Mickey Mouse hefyd? Fi wedi mynd i Disneyland too. O, na ni just cael ymlaen. Just... Ah! Os ydych chi'n mynd ar gwyliau wsos nesa, be fysa chi'n pacio? Chips. Chips, ia, dewis da. Paco dillad. Dillad Holly Bobs. Sa chdi pacio gwely? Na. Teddy. Teddy? Pa teddy? Penguin fi. O, be di enw penguin chdi? Pengi. iPad a yeah, toys. Fi di rhoi shorts mewn a fi di rhoi t-shirt mewn a goggles i nofio. Dwi'n mynd i mynd i'r Lake District. O, oh, braf iawn. Be sy'n fanna? Llyn Cynwch. O, o'na monsters na? Na. Na? Mae yna un monster mewn Tegid. Oes, yn, yn Llyn Tegid? Ac enw y monster ydy Tegid. Mae'n gallu bita ti. Ydy o? Ie, yeah, humongous. Fel, Be mae'n bita? Orangutans? If mae'n gweld rhywbeth yn symud, mae'n mynd i fel beitio fo. Waw! Mae'n ei wedi gweld, gweld o byth. Na. Be oedd peth gorau oeddech chdi'n neud ar y gwyliau? Mynd i'r water park. Do. O'na, o'na slides? Ia, fel na oeddech chdi? Nofio fel na? Nes fi mynd i'r biggest water park yn Crete. Waw. Oce, okay, faint o fawr oedd o? 110 mil? Oedd o'n fawr iawn. Really? Faint o, faint o pwll nofio oedd yna? Dwi'n meddwl oedd yna 5. Oedd yna Olympian size. A mae yna un efo flashing lights. Ia, oedd o'n fflach, oedd o'n fflachio. Ie, yeah, a oedd yn oer iawn. Ie, yeah, a fi wedi pwysio mam a dad mewn i dŵr. Di pwysio mam a dad i mewn i dŵr? Ie. Yeah. Lle ti wedi bod ar y wyliau? O, oh, cwestiwn da. Dwi wedi bod i Chwilog, achos mewn carafan. Efo nain fi. Waw! Waw, lwcus da. Ydych chi eisiau dweud hwyl fawr? Ta-ta! Ta-ta! Hwyl fawr! Ta! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana gar. Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gael sgwrs, os di hynna'n oce? Deutha fi am dy deulu, Gwenno. Dwi hefo chwaer o enw Betsan. A fa faint oed di Betsan? Naw. O, oh, chwaer fawr. Be di hoff peth chdi yn y byd, Anwen? Sister fi. Brawd a chwaer fi. Brawd a chwaer, teulu eto? Ia? Yeah? A beth amdano chdi, Elias? Pwy sy'n byw efo chdi? Celt. Celt? Ie. Yeah. Be, a band? Na. Fi'n hoffi mwyaf yn y tŷ mam. Mam, dad, brawd, chwaer a brawd arall. O, oh, waw! Chwech yeah. pobl. Chwech o bobl yn yr un tŷ? Be da chi yn yr un teulu? Yndan. Yndan. Oce, okay. a be, a be da chi efo eich gilydd? Efeilliaid. A pwy arall sgen ti? Dad. Ydy dad yn gryf? Ydy. 110,000? Lot. Lot o gryf. 110,000 o gryf. Mae chwaer fi a fi'n pwmpo mas loads o weithiau. Oh no, pam? Mae chwaer fi'n mynd â pethau fi. Be di enw chwaer chdi? Bonnie. Pa fath o bethau da chi'n neud efo'ch gilydd? Chwarae. Mm, Lego. Mm, chwarae pêl-droed. Pêl-droed? Ni'n chwarae pêl-droed a basketball a dens. Ni'n creu den. Allan o be? Ba blanced. Dwi'n hoffi chwarae gyda fy chwaer fach. O, oh, faint oed di chwaer bach di? Un. Di'n uh, cropian ta cerddad? Mae'n gallu cropian, cerdded... Rhedeg? A sefyll. Na, dim redeg. Na? Dwi'n rhoi fath o bobl yn gwallt fi a dwi wedi tynnu gwallt fi. Ti efo headband lyfli. Pwy sy'n ei gwallt chdi? Ie. Yeah. A ti'n mis o weld? Ie, yeah, gael gweld. Ie, yeah. o, oh, mae hwnna really dal. Really nice, ie. Yeah. Chdi sy'n brwsio'ch gwallt? Na, mam. Pwy sy'n brwsio... Mam chdi sy'n brwsio gwallt, ie? Mm -hmm. Be mae rhieni chdi'n neud fel gwaith? Mae dad fi yn electrician. Electrician? Be'n trwsio pethau trydanol? Yeah. A mae mam fi yn social worker. Gweithio lot. Gweithio gormod? Ie. Yeah. So mae dad yn ffarmio? Yndi? Mae mam fi yw enw mam. A enw dad fi yw Gareth. Gareth fel fi? Ie. Yeah. Mae mam yn gweithio yn Bont Newydd a mae dad yn gweithio fatha peintiwr. Mae'n peintio waliau a pethau. Nhw'n rhai weithiau cwmp mas hefyd. Nhw'n cwmpo mas dan o pwy sy'n golchi, pwy sy'n tacluso. O, oh, na, a pwy, pwy sydd ar fai? Dad. So yn helpu dim byd. Be di peth mwyaf gwirion maen nhw'n neud? Neud gwynebau gwirion. Sy fath o gwynebau gwirion? Be o'ch ti feddwl hynna, Sienna? Really funny. Really funny, oedd. Faint o blant gyda nhw? Fi, brawd fi, o'r enw Idris ac chwaer fach sy'n newydd ddod mas o bol am mam fi. Iach. Beth o iach? Beth sy'n wrong efo Maia? Achos os ni'n priodi, da ni'n rhoi sos i gref. Y mwyaf rydw i wedi rhoi tros i mam, achos mae mam fi yn ffrind cyntaf fi achos rydw i hoffi mam fi. Gynnwch chi unrhyw cwestiwn i fi? Na? Oce, okay. Wel, ti, ti di wastio dy, dy gyfle i gofyn cwestiwn i'w orangutan. Ella gei di'm, gei di'm siarad efo orangutan eto. Ti'm eisiau holi am fy ngyrfa llwyddiannus fel cerddor? Na. Na. Oce, okay. Ta-ta! Ta-ta! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana, caban banana, no. Caban banana, caban banana, gach. Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Dwi yn awdur, dwi'n cerddor, dwi'n cyflwynydd, a heddiw dwi'n cyflwyno Caban Banana. Y rhaglen lle dwi'n cael sgyrsiau efo disgyblion mewn ysgolion yng Nghymru. Pa diddordeba sydd gennych chi? Be di hoff gêm chi chwarae? Tag. Tag! A beth amdano chdi, Megan? Dwi'n hoffi gymnastics. Neu pethau flexible. Cali, be ti licio? Disco party. Disco parties? Ie, ie. Be di disco party? Mae disco party yn rhywbeth pam ti'n cael parties a mae disco lights. A ti'n dawnsio. Fe nawn ni gyd dawnsio. Ti'n dawnsio! Ei, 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 Dan, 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 Um, gret. Thomas, be di hoff beth chdi yn y byd? Ffarmo. Pa anifeiliaid sgen ti ar y ffarm? Defed. Wyt ti'n godro nhw? Na. Gael godro ti. Ti eisiau godro fi? Ydw. Be ti'n licio? Ballet. Ballet! Waw. A Ianto, ti'n licio ballet? Na. Ti'n gallu dangos dipyn o ballet iddyn ni rwan? Waw, sbia twirl! Ydych chi licio nofio? Ydyn. Fi yn. Pwy di'ch cyflyma nofio? Fi. Fi. Really glou. Be ti'n neud ar y trampoline ta? Just mynd fyny a lawr? Ie. Ie. Beth am gweithgareddau eraill? Dych chi licio rhedag? Ydyn. Ie. Pwy di'ch cyflyma? Na, fi, fi, fi. Ia, pa mor sydyn wyt ti'n gallu rhedag? Fi a chi redeg mwy na'n car. Pwmpan. Fi yn pwmpian. Ti'n gallu rhedag yn gynt na car? Ie. Fi yn rhaid y bach na llwbart. Hide and seek, ia, cuddio. Ie. Ie. Lle di lle gorau dych chi'n cuddio? Tŷ bach. Achos os oedd bechgyn arno fi ddim like, o, ble mae nhw? Achos oedd nhw ffili mynd yn y tŷ bach merched. Zach, ti'n licio maths? Ti'n gallu dysgu dipyn o maths i fi? Ni gallu gwneud 1 double 1 yn 2. Wedyn ni gallu gwneud 4 double wedyn 4 a mynd 4 a 4 yn 8. Oce. A be di 32 wedi dyblu? 64. A be di 64 wedi dyblu? 128. Waw. Da chi'ch dau yn 5? Yn dan. So efo'ch gilydd, da chi'n 10 oed? Pump. 5 o 5, ia? 5, Dani! Os da ni codi 2 llaw i fyny le hyn, mae hynna meddwl 10. Os da ni reid 1 llaw i fyny, mae hwnna'n meddwl 5. Gynnwch chi gwynab fatha game face da chi roed ar? O ia, ma' hwnna'n rili da. Ww, ia, si shifr hwnna. A be, di, be oedd yr un dwytha? 128. Be di hwnna wedi dyblu? 256. Waw, hwnna'n rili, rili da. Ti'n rili da neu maths? Ie. Be di steil nofio chdi? Doggy paddle? Na. Wel, dwi, dwi gallu neud, hwnna di steil fi, orangutan paddle. O, dwi'n mas o siop hwnna a, a dyn neud y te. Dim siop di hwn. Wel, mae'n Ti'n edrych meddwl bod fel fi'n siop. gwerthu bananas? Be ti moyn gofyn fi? O, beth yw hoff, hoff peth ti? Chips. Ww. Chips efo curry sauce, chips efo sauce coch, curly fries, fries, crinkle cut, steak cut. Um, ei, diolch, diolch yn fawr gen Yr unig beth gen ni ar ôl wan, fysa chi'n gallu codi llaw na fi a dweud, ta ta, Gareth! Ta-ta, Gareth. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana no. Caban banana. Caban banana gar. Helo, croeso i Caban Banana, efo fi, Gareth... Be hwnna, jingle? Gareth yr Orang ydw i, a hwn ydy'r Caban Banana. Ti'n gallu neud llais Stephen? Ydy. Go on. Helo, Gareth. Ma' hwnna chi da. Beth amdano chdi? Ma' hwnna chi da. Gyda fi teddy adra. Be di enw fo? Gareth. So ti basically efo'r teddy bach dy hun. Gareth bach yma, gai chips i de, please. Ti'n gallu deud croeso i Caban Banana mewn llais gwychion? Croeso i Caban Banana. Ie, hwnna chi da, hwnna. Be ydy'ch hoff liw? Coch. Ia, ti'n gallu enwi rhai pethau coch ti'n licio bita? Dwi hoffi afal. Strawberry laces. Delicious. Be ydy hoff lliw chdi, Nancy? Aur a pink. Pink? Ie. Um, be arall sy'n pink? Nail varnish. Pink fel y flamingos na. O, oh, ie. Yeah. Calon gallu bod yn pink. O, oh, fatha Santes Dwynwen, calon fel Ie. yeah. Be di hoff lliw chdi, Oscar? Glas. Pam glas? Achos mae'n lliw y môr. Oes 'na bwyd glas? Blueberries. Blueberries. Glas a piws. Glas a gwyrdd. O, fatha wisg ysgol, ia? Be di hoff pwnc chi yn yr ysgol? Mathemateg. Diddorol. Gallu ni 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Be di'r rhif mwyaf yn y byd? 119. Ia, ti'n gallu curo hynna, Ian? 110. 110. 85, 90, 95, 100. Waw, hwnna'n rili da. Ti'n gallu curo hynna, Will? Ia. Ia, go on ta. Na. Na, 110 ydy'r rhif mwyaf yn y byd. A be di 9 di lluosi efo 7? Sa'n siŵr, stop o gofyn i fi. Ti'n gallu meddwl am pethau sy'n yn lliw aur? Mae'r haul yn dipyn bach yn aur. Fi'n hoffi melyn a fi'n hoffi bananas. Be di diwrnod gorau chi? Dydd Gwener. A os fysa dydd Gwener yn lliw, pa lliw fysa fo? Melyn. Mae melyn yn lliw hapus, yndi? Ia. Pa fath o bethau nei di lliwio? Cath. Pa liw? Porffor. Porffor? Achos dwi'n hoffi y lliw porffor. O, oh, oce, okay, digon teg. Be di hoff lliwiau chi? Du. Be ti'n licio lliwio ddu? Yslim. Ti'n licio yslim? Tym bach. Dwi'n meddwl bod nhw'n frawychus. Nath o yslim ddod i fewn i tŷ unwaith. Oedden ni methu gael o allan, oedd o just fflapio gwmpas y curtains. Ti'n oce? Okay? Os fysa chi yn superhero, pa liw fysa chi'n gwisgo? Coch. Coch. Be fysa superpowers chi? Fflio. Ia, yeah. O, oh, swn i wrth y modd, fflio. Oedd yn invisible. Neu fi'n gallu spy ar daddy finally. Be, jyst i cadw llygad arno fo? Ie. Unrhyw cwestiynau gynnwch chi i fi? Beth yw dy hoff liw? Dwi'n licio pink. Dwi'n meddwl bod pink yn cool. Pam ti'n chwerthin? Gynna fi pyjamas pink. Be sy'n ffynnu am hynna? Dwi'n lyfio pink. Dwi'n meddwl bod o'n gret. Ta-ta! Ta-ta! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Oh, helo. Hiya. Helo! Hiya, iawn. Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. O, bod chi chwerthin? Be ydy hoff bwyd chi? Oren. Afal. Pasta bolognese. O, pasta bolognese efo garlic bread. Yeah. Pizza a bisgetti. A bisgetti. Ia? Yeah? Ie, yeah, ti'n cuckoo. Dwi'n cuckoo? Ie, yeah, ti'n cuckoo. Dwi'n rhaid i gael fan alw'n cuckoo o blaen. Cuckoo. Be di'r pizza gora? Normal i fi. Be ti'n pizza normal? Pizza, dim byd arno fe. O, just y bara? Na. O be ta? Just y sauce. Just y sauce? Ar bara. O, ar bara. Dwi ddim yn licio tomato heb di masio. O, ti'n cael tomato ar pizza chdi? Ia, ma nhw wedi i sbredio'r tomato ar y pizza. Dwi ddim yn licio tomato'n gyfa. Oce, okay, dwi'n mynd trio gwylltio chdi. Pepperoni. Pepperoni! Mi gai pepperoni. Ac hefyd, sa'n gwybod. Be os oes yna mushrooms yn yma? Na. Fi hate mushrooms. Sorry? Fi ddim yn licio mushrooms. Ti ddim yn licio mushrooms? O, fi definitely ddim. Ac os maen nhw ddim yn blasu neis iawn i fi. Really drewllyd. Ydw. Drewllyd? Gwen, be ti'n licio? Selsig? Selsig? Hoff peth chdi'n y byd? Ie. Yeah. Be di pryd o fwyd gorau da chi di gael erioed? Spaghetti bolognese. Taten bob. Noodles hefyd. Noodles? Be ar tatws? Ydy hynna normal? Na. Di hynna'n byd o'n carbs? Cinio dydd Sul. Cinio dydd Sul. Ti dal yn gael fo'n cinio dydd Sul os ti'n gael rost ar dy llun? Yndw. Wyt? Cinio dydd Sul dy llun, ia? Ie. Fi hoffi cyw iâr. Cyw iâr? Ie. Chicken wings? Ie. Chicken balls? Ie. A ma, lle mae ma Gwen ar... Beth ti'n neud, Gwen? Sprouts. No. Fi'n hoffi nhw. Dim diolch. Fi'n hoffi sprouts. Gwen, ti'n oce? Lle, lle mae di mynd? Gwen? Gwen, beth ti'n Gwen, beth ti'n neud? Gynnwch chi ffi, ffeithiau am moron fedrwch chi rhannu efo fi? Ie, mae moron yn gallu helpu i gweld efo llygaid. Ah. Ond dydw i ddim yn ffito nhw. Natasha, beth ti'n licio? Pasta. Pasta. Efo bananas? Falle. Ie, yeah, pasta banana. O, croissants. Croissant, dwi'n hoffi nhw. Ie. Mae'n fel baron, mae'n fel curved. Curved? Mae'n edrych yn bouncy. Sut ti'n bita croissant? Ti jyst yn bita fe gyda dannedd ti. A be mae anifeiliaid yn bita ta? Pethau really disgusting. Ycha. Celli. Pethau disgusting? Worms, lycha worms. Gyn i'm danadd. Ond sut ti ti'n gallu bita banana ten? Maen nhw'n licio banan. Mae monkeys yn licio bananas. Dwi'm yn bita bananas. Fi ddim yn byd. Dwi'n bita chips. Dwi'n mynd mynd. Mae fi di gadael. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Dwi yn awdur, dwi'n cerddor, dwi'n cyflwynydd. Be da chi eisiau gwneud pan da chi'n tyfu fyny? Fi eisiau bod yn vet. Pam? Mi edrych ar ôl anifeiliaid. Banana? Dwi'n meddwl bod chdi gallu bod yn banana na. Banana. Be da chi eisiau bod pan da chi'n tyfu fyny? 8. Ti eisiau bod yn 8? Ie. Yeah. Sa hynna dda bysa? Finley? Rockstar. Ti eisiau bod yn rockstar? Dwi eisiau bod yn arlunydd. Arlunydd? Waw. Bod yn scientist. Yn wyddonydd? Ie. Yeah. Deintydd. Achos maen nhw'n cael lot o arian. Maen nhw'n cael lot o arian gyda fi. Sbia beth sy'n digwydd wan? Dim danadd. Dwi eisiau wneud gwallt pobl. Wyt ti'n steilio gwallt dy hun? Wel, weithiau dwi'n brwsio fo. Beth amdano chdi, Nedw? Ti'n steilio gwallt dy hun? Yna. Na, ti'n mynd rhoi gel i fewn? Ie. Ie, weithiau. Ie. Be ti eisiau bod pan ti'n tyfu fyny, Cadi? Dwi eisiau bod yn banana. Oce. Banana split. Ia, dim banana mewn pyjama. Na, banana mewn pyjama. Na, dwi eisiau bod yn banana yn dweud, "Hello, Blenders, dwi eisiau bwyta fi." Neu, na i fod yn olifant mawr. Boom, boom. Be ti eisiau bod pan ti'n tyfu fyny? Banana. Oh. Gweithio mewn Pizza Express a rhoi banana ar pizza. Pam sa chdi rhoi banana ar pizza? Sa chi'n gweithio fo'ch gilydd? Na. Na. Ond bod o'n annoying. Na. Ti'n bod yn annoying. Pwy di'ch mwyaf annoying ta? Harry. Chdi? Ie. So ti'n cyfadda? Yndw. Iawn, oce. Be dwi'n licio bod yn builder fel dad. A be sa chdi'n adeiladu? Fel hotel massive. Beth amdano chdi, Kai? Motorbike. Ti eisiau bod yn motorbike? Oes? Oes. Racer. Racer? Yeah, in the desert. Desert racer. Oh, waw. Car rasio. Ti eisiau bod yn car rasio? Oes. Mae dad yn drwy'r car fel rally. A ti eisiau gwneud be mae dad chdi wneud? Ia. Ie? Yeah? Oh, cool. Chwarae pêl-droed. Ie, yeah, i pa tîm? Lerpwl. Lerpwl, ie. Yeah. Sy'n gret, bysa. Real Madrid. Real Madrid? Fatha Ronaldo? Ie. Yeah. Ti'n chwarae wan? Ie. Yeah. I pwy? Canton Rangers. Sa chi'n dechrau ffarm efo'ch gilydd? Na. Ie. Ie. Ie, be sa chi'n ffarmio? Buwch. Buwch. Un buwch? Ie. Fi eisiau bod yn editor. Editor i ffilms a editors i fideos. Bod yn athrawes. Pam? Cos mae mami yn athrawes a dwi'n really hoffi dysgu pethau. Be sa chdi'n dysgu? Nofio. Athrawes nofio? Ie. Yeah. Dangos i fi sut i nofio. A mwyn edrych fel doggy paddle. Shop worker. Siop dillad? Ie. Yeah. Be sa chdi gwerthu yn y siop? Apples, bananas a chocolate. Oce. Be ti eisiau bod pan ti yn tyfu lan, Owain? Police officer. Gweithio i'ch heddlu? Be sa chdi wneud? Arrestio pobl? So, if mae rhywun fel yn dwgyd y banc o rhywbeth, fi'n yeah. mynd i catcho nhw. If mae'n rhy galed, fi'n cael backup. Dweud bod fi'n dwyn bananas? O ia. Sa chdi'n arestio fi am dwyn bananas? Ia. Um, gyda chi gwestiwn i fi? Os sa chdi'n gallu fod yn rhywbeth i gael job, pa job sa chdi'n dewis? O, oh, mae hwnna'n cwestiwn gret, Beca. Gad fi feddwl. Um, Prif Weinidog Cymru. O. Ia, dyna beth ni. Ond o'n i uh, gael chi codi llaw a dweud, hwyl fawr, Gareth! Ta. Ta. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana gar. Helo a croeso i Caban Banana. Fel na ti'n dweud o? Na, cap, Caban Banana. Efo fi, Gareth yr Orangutan. Be da chi yn licio? Be di hoff peth chdi yn y byd, Mabon? Ffarmio. Ffarmio! O, ti ffarmwr? Ia, be di hoff anifal chi? Defed. A fi gyda defed ar ffarm fi gyda dad. Anifeiliaid hoff i ydy orangutans. Monkey. Just monkey? O, dwi'n licio monkeys a. Ti'n monkey? Dwi ddim yn monkey. Ie, ti yn. Na dw. Dwi hefo defed. Lot o defed. Lot? Fatha be? Cant? Mil? Miliwn? Na. Mae lot o defed da ni, a mae lot o da da ni, a mae lot o cŵn da ni. Pam bo chdi galw buwchod yn da? Ydyn nhw dda? Ie. Yeah. Dyn nhw'n behafio? Ie. Yeah. Dwi'n gael iar a defed a buwch. Ia, a mochyn? Na. Wff, wff. Wff, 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 wff. Ydy hwnna'n llun o ti pan oedd ti'n fach? Uh, na di. Mae hwnna'n llun o fi wsos dwytha. Waw, ti edrych fel... O, fi di anghofio fel oedd e. Just cael maen o i siarad. Ti eisiau fi just cario ymlaen i siarad? Ie. Yeah. Oce. O'n i'n mynd i uh, prodas. Priodas pwy? Uh, cneithar fi. Cneithar? Ie. Yeah. Cousin ti? I cousin fi, ie. Lle wnaethon nhw priodi? America! Ie, yn Las Vegas. Drive, drive through. Sut ti'n hela defaid? Ar y motorbike. Ti'n reidio motorbike? Ynddo. Ti'n reidio motorbike hefyd, Mabon? Ynddo. Ie, yeah, be, rownd y ffarm? Ie. Yeah. Pa liw tractor chdi gora? Mae'n good tractors glas. Ie? Yeah? Sai wedi bod ar dim un tractor. Na, na fi. Sym da fi tractor. Un diwrnod, gei di tractor. Ie. Yeah. Sut, sut arall da chi'n helpu rownd y ffarm? Uh, dwi'n rhoi bwyd i buchod weithiau. Mae gwartheg yn bwyta gwair. Di ceffyl a chdi licio So chips? fi'n neud y bwyd fel o freezer, ond mae'r freezer na... Be, lollipops? Nag yn ddim. Hufen iâ? Beth am y defaid, be maen nhw'n bita? Uh, maen nhw'n bwyta cake. Beth fath o cake? Fatha sponge cake? Chocolate cake? Dyn nhw'n gael cyllell a fforc? Maen nhw'n cael ffila, maen nhw'n fel yn... Deud bod fi wan eisiau reidio ceffyl, iawn? Dyn sut dwi'n neud y ceffyl fynd? Ti'n... Ti'n cicio. Cicio fo? Fel dim cicio fel hyn. Ti'n cicio. Ti'n cicio fel Ynda, cym hynna. Na, ddim fel yna. Na? Fel hyn. Dwi'n helpu hala defed, dwi'n helpu tynnu un bach. Fi wedi tynnu un bach unwaith. Na, so nes ti rhoi llaw i fyny dafad a tynnu oen allan. Ie. Yeah. Ti eisiau bod y ffarmwr pan ti tyfu fyny? Ie. Yeah. Oes? Dad, Sophie. Mami. Just i defed. Defed a da. Sgynnoch chi cwestiwn i fi, hogia? So mae'n mynd? Diolch os neb, os neb byth yn gofyn wrth fi. Uh, Dwi'n mynd rhy ddrwg i ddweud gwir. Pa anifal sa chdi'n licio cael yn y byd i gyd? Swn i'n dewis unicorn. Ond sa fo gorfod bod yn unicorn dwi'n gallu siarad efo. A fatha, mae o wedi bod yn hwyl, yn enwedig efo criw bach o'n ni. So ie, yeah, diolch am ofyn. Iawn. Da iawn. Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana gar. Helo, croeso i Caban Banana. Efo fi, Gareth Rangtang. A heddiw, dwi yn cael dau gwestai arbennig i siarad am chwaraeon. Enlli, be ydy dy hoff chwaraeon? Fi di ennill y llwy a wy. Ti di ennill y llwy a wy? Ie. Be di hoff peth chi am y Mabolgampau? Y wy a dy lwy. Ia? Ti di ennill? Da ni wedi ennill bob was, dwi'n meddwl. Be sy'n digwydd os di rhywun disgyn i ffwrdd? Mae rhaid chi bigo fel yna mynd eto. Pwy ydy'r uh, cyflyma allan o'r ddau yn chi? Um, Elena. Ie. Fi. Ia, da chi licio rasio? Yndan. Pwy di'ch cyflyma yn yr ysgol? Um, fatha Deion Maxwell a um, notio... Mae'n dod yn really, really, really sydyn. Mae o fatha, um, fatha um, Sonic. Be, y trwynog? Ie. Yeah. Di treinogod ddim yn sydyn, na? Ia. Na di. Ia, pa mor sydyn wyt ti'n gallu rhedeg? Cynt na car? Na. Cynt na cheetah? Probably. Cheetahs i fod reit sydyn, yndi? Ia. Ti'n meddwl bod nhw'n cheatio? Probably. Ia, ti'n meddwl sa'ch chdi gallu curo cheetah mewn ras? Ella mae cheetah fatha, y mae o'n sydyn oherwydd mae o'n jyst yn mynd. Ia, dwi'n mynd disgwyl am y ready set go na di. Whoop. Whoop! Ni'n gallu nofio mwy ffast na pysgod. Ti'n gallu nofio gynt na pysgod? Ynddi. Sut ti'n nofio proca? Mynd fel hyn, hyn wedyn chi'n cico, wedyn chi'n mynd fel na. Sut ti'n anadlu? Wel, ti ddim yn anadlu. Mae'n rhaid ti rhoi pen ti yn y dŵr. A wedyn, os ti angen anadlu, ti chi rhoi pen ti mas o'r dŵr. Hw, fel na. Ti ddim yn gallu nofio. Dwi yn gallu nofio. Na, ti ddim. Dwi yn. Dyn dangos ni. Um, fel hyn. So, dychmygwch hynna ond efo mwy o splasio. Fi gen goggles, so fi gallu nofio dan y dŵr fel hyn. Gymru goggles. Be, yn y bath? Uh, na, dim fel na. Dim yn meddwl. O, oh, mix. Mix o'ch ddau. Faint o bell ti di nofio? 100 metr. Waw! Mae hwnna lot, yndi? Mm -hmm. Ydw i'n nofio? Na. Oh. Osian, be di hoff peth chdi yn y byd? Pel fasged. Be? Pel fasged! Pel, pel fasged? Yep. Ni'n cael pel a wedyn ni'n bownsio fe ar llaw a mae'n fel basged. Ti angen siwtio fe yn y basged i ennill. A beth amdano chdi, Achia? Be ti'n licio chwarae? Licio chwarae tag. Hide and seek. Be ydych chi licio chwarae? Dwi licio chwarae pel drwy hefo Ted. Fi'n caru pêl-droed. Dwi'n cefnogi Cymru. Pwy ti'n cefnogi? Cymru. Hoffi chwarae pêl-droed lot ar y getref, achos mae lot mwy soft pryd ni'n disgyn. Gen ti rhyw ddathliad arbennig ti'n neud? Jack ar y bel, mae'n cicio'r bel, mae'n sgorio! Jack! Mae'n cicio'r trydydd gwaith, a mae'n sgorio gol! A sut ti dathlu? Fi jyst yn eistedd lawr a gweud hwre. Ie, yeah, be os y cadar ar y pitch? Pa gêm yw hoff un ti? Dwi'n meddwl o'r tennis ydi o. Pan ydych chi'n chwarae tennis, ydych chi'n neud eich sŵn? Na? Wff! Wff! Hwla! Na. Ydych chi jyst chwarae fo ddistaw? Fel na. Fe nwch chi wan, mynd yn oed dosbarth. Ia. Da chi eisiau dweud hwyl fawr? Na! Ia, fedrwch chi codi llaw a dweud ta-ta. Please, please. Na! Please. Na! Please. Na! Please dweud hwyl fawr. Na! Hwyl fawr! Ta! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo. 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 Chi'n iawn? Yndan. Croeso i Caban Banana. Dych chi'n licio fo? Yndan. Yndan. Beth yw enw ti? Gareth yr orangutan. Enw ti Monkey. Ia. Dwi'n licio hwnna. Ia, be di hwnna? Dwi'm yn gwybod. Na fi. Heddiw, da ni'n mynd i gael sgwrs am anifeiliaid. Dych chi'n licio anifeiliaid? Yndan. Anifeiliaid hoff i ydy orangutans. Ww, a, a, ww, a, a. Because maen nhw bob tro yn mynd ato ni at y giat ac mae pawb yn ofyn ofyn nhw weithiau. Ia, dwi'n siŵr na anti fi ydy'r uh, un dych chi wedi gweld. O, dwi'n mynd licio monkeys a. Ti'n mynd licio monkeys? Na, maen nhw'n licio pw pam nhw'n lin. Maen nhw'n be? Licio pw a chi. Gyd i'n dyn ar S4C. Ti'n monkey. Ie. Ti'n mynd gael... Ti'n mynd gael just deud wrth fi? Helo, monkey. Helo, monkey. Iawn. Fi'n hoffi penguin. Sut mae penguin yn cerdded? Natasha. Wel, hynna di'r peth mwyaf cnau dwi erioed wedi gweld. Papa. Ydy penguin yn gallu fflio? Na! Ydyn. Mae nhw ddim yn aderyn. Ie, maen nhw. Maen nhw yn y deryn, yndi? Na. Ti, monkey! Na, ti. Wyt ti, ti, monkey! Ti'n gweld ni. Ti, monkey, dy shorts! Wyt ti'n gallu gweld ni? Ia, be di hoff anifal chdi, Rocco? Tiger. Tiger. Teigar. Rrrr. Achos i hoffi y streipiau. Na! Wel, mae hwnna'n codi ofn ar rhywun. Rrrr. Snake. Mae nhw'n byw yn yr Antarctica. Mae nhw'n rhan fanna. Be ti'n licio am, am neidar? Mae nhw'n cute. Cute? Ti di gweld un? Pam neidar? Cos mae'n hir. A hefyd i nain ddim yn licio fo. Be sa'ch chdi'n neud? Dychryn nain? Ie. Yeah. Pa sŵn mae neidar yn neud? No way bod neidar yn mynd. Sut sa'ch chdi symud sa'ch chdi neidar? Fel. Ti'n licio zebras? Ie, ydyn. Ydy glibwy da fi. Ti'n gallu neud sŵn, sŵn zebras cha? Be oedd hynna? Frankie, os fysa chdi'n gorfod bod yn unrhyw anifal, pa anifal fysa chdi? A ti'n mynd gael deud orangutans. Elephant. E, sa chdi licio troi mewn i elephant? Ti'n dda yn neud e. Fi ddim yn licio... Um, Linus. Be di yna hynna? Hippo fo dau corn. Be maen nhw'n neud? Headbutio chi os ydych chi'n neud nhw flin. Headbutio? Gwel. Da chi'n gwybod pa sŵn mae giraffe yn neud? Really da. Gareth yr orangutan ydw i. Okay. A dwi lyfio okay, chips. Ti'n Mr Monkey an y tan. O, ma. Cofio hwnna. Allan rwan. Unrhyw cwestiynau gynnwch chi i fi? Be yw hoff anifail ti? Hoff anifal fi? O, cwestiwn da. Dwi'n eitha licio. Uh, dwi'n gwybod, mae'n newid bob dydd, dwi'n meddwl. Ie, mae'n fi newid pob dydd. Sglefren fôr. Mae'r dwi'n meddwl bod nhw'n ddel. Ti'n licio sglefren fôr? Na? Wel, diolch gymaint am ddod i siarad efo fi. Ta! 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 Banana! O, ma! O, ei, put it up! Caban banana na.